Football match nainani hinai khorokja chakra bumu birolal jamatia umor soksukya bwrwi no romphere tai yagulo nogotuboi phalnani planning khaika birolal jamatia bini bihik bai borok kok thancha khaiye a bwrwi no lengmani bithirok chariwoi nogotuboi phaika wana janai koktuma khai haise lukuro Dolai hangkoni Komolpur eba Salema thanani bisingo khobjak katalukma amjaini bukuk khoroksa umor soksukya umor wngano 14 year 14 bochor chakrani umor wngano 55 year khela nainani hinei aburino tubui phaimani koktuma phiaba boron tai khela nai sinai tubui phaika birolal jamatia mungoi o chakra lupcha romphere bai bolongot langai olo tubui phaika bini nogo phai sapaika bihik bai kok jukti na laikha aburino phalnani hinai bono lengmani bithiro chariwoi kathang simina toni risiwo nokha salnai romboi romphere mani yagulo Bwrwini noknukungni borok rutungmani yagulo saimanka birolal jamatia khela nainani hingtlangai biangbo jani tlang thangka hnoi naitugoi kubui no mankha bini nogono o umor sokya bukungno ulo umor soksuya bukungno nogotubui phaimani yagulo kamini borok joto pal khiye birolal jamatia no police bai romlinani eba case mamla khainani wansuk laika kok chap laika yagulo police ni oro thanawo mamla khaijaka parawo boni majra krak bennani bagai salaima jora thangui soika police bo haino tai koktuma thumnai robo thangui sogaika koktuma thumnai rongni boskango eba police rongni boskango lengai Chengra khai phonuka birolal jamatiani bihik je oburi umor soksuyano phalnani planning khainai busaibai kunoi miniwoi yagulo birolal jamatiani bihik nobo busaibai baksa kogo tongo oburi no phalnani eba buthanani amai hinino wansugai police romoi tubui phaika mati mungno cherei jai ke saikhonarika kok mumathumnai rongni buskango Bwrwini noknukungni borok khanainai chini mangpiliwo gotana hile bonokni football naiyani hinai binanono sawai thangkapo binanono nogo sawai thangata nano ang football naiya thanga do hinangke a hini binanogo hintongkapo ngaino bini buma song phayo dino chinnogo nge thaijuk tongo thaijuk khagoilo hopaidi hinai binano lutuk phum gaino mandi ata kurui nge chungbo nogo phayano hinai tongkha lutuk dia beresi berai tongkha ba phayano hintongkata nge uro khaino mai nogo phaikya kurui hinai tongsi tu hintonga gaino bini buyung te masa tongo u jagani bini ani bahanok jungu tabo nge bore bono ni hinkapo nung nogo thandi yong ni nanu song phaina po hinai bokai saikarang khapo nge bo thangdia tongkha Geno hi angbo yongo bakha dugui thansi ne football nai hi thangai no lama marai khapu bobai lama marai khata thangoi hi kintu boro bo tarangya lama thang marai kha ngai thangka o jaga bo toma kana bachai tong khapu bachai tong hangai no biang bo lai thangga saimandia bobo nge bobo lutuk nai khapu lutuk nai kono nogo phai su pai kya chalu nogo da phai kya hinoi nge phaya ko brai hi saka nge no ani amate ha thamka nge bo thangoi mai angoi 5 ka teisa nogo nge nang teisa thamka sairi khaisingo 7 rok baji khano samoyo thangbo mandi ata mai hangai no obo jebono trang thanai birolal jamatia boni nogo dwal tarali jak nge upruka ang sonde hong khata ani amano saka ama utui bobo nogo koro nge bobo koro hingai bo da bo ruk ba thangka tam bangkha ni tongkha do wan sugo tongnai kha tam bang no saimi hingai tengai no ang Thikana rong nai hinoi ang thikana nai hi thangka thikana rong nai ri phekya thikana nai ri phepkai no thikana nai sabu kustangya tongu borok kana kine no ni sauta geno suju to inda je oboni ko khasu to ni tabu obo botaring gotana ro obo ko shonibar dini ta football thuma dini shonibar ni tana kai nungkai bini tam khala kya ang khai bini ayu ha kai o
어머니 우머 그 부스롱 하스라니. 저도 벌써. 저도 럭다나. 그러니까 아잉고 딸랑 탕가다 팔라 힌데 딸랑 나. 팔라 힌데 딸랑 땀 힌따랑 어버도 왕도 삶이야 버럭도 삶이야 팔라다 딸랑 갔다 먹어 딸랑 아버도 삶이야다. 이게 우리 가나마가 됐자. 가나가 버러 마타이 마마니 동고 아로 눕성만 힌데 딸랑고 힌데 샤오이 사이카나리고. 그러니까 거기만 미신티 중 사이만어 기차람 프레스 버클라이케노 어버고이다. 아볼레 꾸르이 아볼로레 꾸르이 근데 딸랑 폴레 기사 약로로 뭐 서도니 딸랑 탕가보. 땀니 바게 딸랑 아버가 사이마야. 이 아볼레 삶이야 근데 우리 가나가 버럭 눕성만 이바고 딸랑고 힌데 가나봉 마타이 마마 자가 눕성만 힌데 딸랑고 힌데 샤오다. romphere sudah nih kau boleh kuliah apa boleh kuliah gitu terang bukti saja. Biang go telang apa boza go telang biang go. Yang go telemura pacing ini karena go fruto. Ke telemura pacing terang go ini karena go kayak pun kayak sungguh lagi ya. Ani baba sungguh tangga tanah log itu potin tangga kayak gitu telemura kuliah tu. Telemura nih tam sih hingga mau parah nih mah. Miring marang para tangga log kuliah gitu kuliah kan orang nih kan om piu soal gitu. 이게 바이게 많이 개타는. 비워 트랑 타만 자가 hinge no o jaga ni bo ni phone number no sar song ba kon song phone no khaile ya kono kok sarai ya kono ungulai khata hinge bai ano sawo no o sarai be kok sai nei de hini sawo hinge ang kok sai ya hin saga bai no ang kok sa dia hinge no o sarai oroni puri kha hin sa puro ngan ang sam no saga sar sarai to jani puri hinge ka khajing to ani bai sawo bo bai kok sai nei de hino sarai be kok sai nei de hin sawo 빈탄에 넘버 덤파만은 숭나게나 파리 사니 탕고 숭고 꼴 해게뇨 이거 사성은 타나니 브로는 로가 거는 롬 파히니 카나우다 아무것도 탕이야로 앞뒤 꼭다 너 니니 치니 문가 니니 문 아니 몽카이로 섞었나 대보마 너 아건 한번 니니 영 너너 땀니 버거 딸랑 아자가와 너 버러 딸랑나 니 딸랑 탕가 안 푼벌 클라나야 타마니 니 딸랑 탕거 아나 cái nung sai zaman apro bono no talang tham pro sa chalo nung kono sai zaman na sai mia no kono mung sa ta sari kha apro to sari ya cái nung tam sai malia sa apro bora prothom sari ja kana cái no obsa khan sai mieng thang tha chief rock sari ja cái no ni yong kono mung sa cha ka khai kha ni sori ro tas da khai kha